spugnà la batteria, però ancora non s'ha stoppatu, perciò facemu finiri. A posto? A posto. Ah, spugnà la batteria. Ha fattu 18 minuti. Oh, tu stai ccà. Ah? Dove stai ccà? La posizione dove metti ccà? Scusa. Allora si fa. Chi si fa? U modulu pi tirari u cavu, no? Qua. Va bene, vai. Tu qua.